Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара. Иахьа ауаажәлар дыргәаладыршәон ашәҟәыҩҩы, ажурналист Анатоли Возба. Ихыркәшоуп Фазиль Искандер ихьӡ зху ахԥатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәан аҭыԥҳа хәыҷы ишакәым лызныҟәареи, уи ҟазҵаз ҳәа иаанкылои, анаҩс аҭыԥ змаз ауаҩшьреи рзы аусҭҵаара амҩаԥысшьа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Зықәра намӡац аҭыԥҳа лцәаԥҽреи, уи ҟазҵаз ҳәа гәҩарас дҟаҵаны ирбаан даҩуи, анаҩс ари аус аҵыхәала аҭыԥ змаз ауаҩшьреи рзы аусҭҵаара ахылаԥшразы Жәлар Реизараҟны иаԥҵан апарламенттә комиссиа. Иахьатәи уи аилатәарахьы ааԥхьара рыман апрокуратура ахадеи аҳәса руаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Ешсо Какалиа, Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ, дазааҭгылеит ауаажәларра рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа змаз ацәгьоурақәа рзы аусҭҵаара шымҩаԥысуа. Иҳәеит, ахара идуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны ирбаан даҩу макьана аусҭҵааҩцәа рызҵаарақәа рҭак шыҟаимҵо. Иазгәеиҭеит ари аус ала шаҳаҭцәас иҟоу џьоукы ианаамҭоу апрокуратурахь ишымнеиуа. Апрокуратура ахаҭарнакцәа рҭак ҟарҵеит адепутатцәеи аҳәса руаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа рызҵаарақәа. Анаҩс акомиссиа аилатәара иацҵан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Москва Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчарақәа рминистррақәа рхаҭарнакцәа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Амедицинатә мыругақәеи ахәшәқәеи рыла иааиԥмырҟьаӡакәа хазы игоу Аԥсны инхо Урыстәыла ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Аиқәшаҳаҭра иаҵанакуеит ахәыҷқәа аинвалидцәа, аинвалидцәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, Афганистантәи аибашьратә хҭысқәа ирылахәыз, Ленинградтәи аблокада излалахәыз ала адырга змоу ауааԥсыра. Аԥсны аганахьала аиқәшаҳаҭра инапы аҵаиҩит агәабзиарахьчара аминистр Тамаз Ҵахнакиа. Урыстәыла аганахьала агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Костенников. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аполитик қәыԥш ишкол алахәылацәа. Ари аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит, атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа иузаҟәымҭхо ишадҳәалоу аполитикатә культура. Убри аҟнытә, иааиуа абиԥара рполитикатә культура ашьақәгылашьа акырӡа иахьԥшуп ҳаамҭазтәи аполитикцәа рхымҩаԥгашьа ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада. Аполитик қәыԥш ишкол апроект анапхгаҩы Далила Ԥлиаԥҳа Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит ириҭо ацхырааразы. Уи илҳәеит апроект актәи ахәҭа шхыркәшо, сентиабр нахыс аҩбатәи ахәҭа наԥшыбдыркуа. Иахьазы ари ашкол аҿы аҵара иахысуеит 30-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, афронтқәа рҽыршеит мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи ҳәа. Усҟан Владимир Анцупов Тҟәарчал аҿар абџьар ахархәашьа дирҵон. Иахьа дара рахьтә гәыԥҩык ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы игылоу абаҟа амҵан. Иргәаладыршәеит изнысыз амҩа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ақырҭуа мпыҵахалаҩ дҳақәлоит ҳәа иԥшымыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа реиҳараҩык ирымамызт арратә ԥышәа. Убри азоуп Мрагыларахьтәи афронт аҟны аҿар аибашьышьа дырҵара изалагаз. Урҭ рнапхгаҩцәа дыруаӡәкын Владимир Анцупов. Абарҭ аԥхьатәи арра маҵурахьы аибашьра анцоз, декабр азыҳәан официально Амрагыларахьтәи адҵаҟаҵаҩ аиҳабы Мираб Кьышьмариа идҵала аррахь ирыԥхьан. Нас абри ишырҳәо еиԥш, курс молодого бойца нахыс, нас группа-группала архәҭақәа рахь ирышьҭит. Владимир Анцупов иазыҟаиҵаз арԥарцәа рахьтә гәыԥҩык напхгара рзиуан аибашьра аветеран Валери Лагәуа. Первый бой Ҭамушь ҳадаҳкылеит первый раз. Группала, усҟан ҳгруппаҿы иҭахаз Ҭамушь аӡәгьы даазамзар, аҷкәынцәа рацәаны иҭахеит. Нас уахьынтәи Лабра ҳацеит, Лабраҿы аҷкәынцәа ҭахеит, Минаиа Бесик, Агрба Русик, Пачулиа Валера, Аргәын Баҭал. Ихәын Хачлава Џьумбер, Буава Славик. Иазгәаҭатәуп арҭ арԥарцәа реиҳараҩык Мрагыларахьтәи афронт агәыԥ Катран ишалаз, уи шьақәгылан Аԥсны аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа рыла. Аибашьра аветеранцәа реиԥылараҿы иргәаладыршәеит аԥсадгьыл аныхьчатәыз рҩызцәеи дареи знысыз афырхаҵаратә мҩа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы, ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Анатоли Возба иԥсы ҭаны иахьа иуаажәлар дрылагылазҭгьы 85 шықәса ихыҵуан. Ари арыцхә инамаданы, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥысит иара игәаларшәара иазкыз аиԥылара. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Анатоли Возба игәалашәара иазкыз аиԥылара иалахәыз, хаҭала дыздыруаз, акыр шықәса аус ицзухьаз иколлегацәеи иҩызцәеи инарҵаулан иазааҭгылеит иара иԥсҭазаара иадҳәалаз ахҭысқәа. Урҭ ирыцыз агәалашәарақәа хымԥада ацәаныррақәа рызцәырыргеит. Алитературатә критик Руслан Қапбеи иареи иҩызцәан астудент шықәсқәа раахыс. Раԥхьатәи реибадырра ахьыҟалазгьы аҵараҿоуп. Иара иҳәеит Анатоли еснагь аиашара дшахаҵгылоз. Афырхаҵа, ажәлар ашәа зхырҵаз афырхаҵа, иаҳәшьаԥа даҳҩызоуп, адырҩаҽны саннеи Анатоли Возбеи сареи абри ҿыц ҳаибадырызшәа ҳаизааигәахеит, убри аахыс ҳаизааигәан, ҳаишьцәан, угәы иалсны, ииашамкәа дургәаар, анда иаразнак ихы-иҿы иԥсахуан, иаразнак илакҭа ирцәгьон, иакрангьы сыхәмаруа, сыхәмаруа, Ҳаџьараҭ ифырхаҵара ааулыжжуеит абыржәы сҳәон, убыс угәы анымшәалак, еиҳарак абри аԥсуа рзы ииашамкәагьы џьара жәахәахәк аниҳәалак, абас иҟаз уаҩԥсын. Анатоли Возба ирҿиаратә мҩа данылеит шәҟәыҩҩык иаҳасабала зынӡаск дышқәыԥшӡаз. Инапы иҵыҵыз аҩымҭақәа аԥсҭазаара иазааигәоуп, рҵакы даара иҵаулоуп. Жәлар рҳәамҭа асиужет ала иаԥиҵаз аповест «Ҳаџьараҭ Кьахьба» ажәлар дырзааигәанатәит. Занааҭла ирҵаҩыз Анатоли раԥхьаӡа аусура далагоит иқыҭа гәакьа Лыхны ашкол аҿы, анаҩс Гәдоуҭатәи араионтә ҵара аҟәшаҿы. Ашьҭахь иԥсҭазаара зегь ҵакыс иаиуеит агазеҭ «Бзыԥ» аҿы иусура. Анатоли Баҭа-иԥа 1977 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа ари араионтә газеҭ аредакциаҿы аус иуан. Иара аус ицзухьаз иазгәарҭон аԥсуа журналистикаҿы ишьҭа шынижьыз ҟаза дук иаҳасабала. Разҟы змоу уаҩԥсуп ҳәа исыԥхьаӡоит абри Анатоли Баҭа-иԥа, аус ицура ахьсықәшәаз, ишԥанакәзар, иара абри, нас, ҳазегь аинститут ҳанҭаз абызшәа аганахьала ак ҳҵеит, егьи аҩра аганахьала ак ҳҵеит, аха абри аҟазара иуадаҩзар ҟалап, абас 10, 15, 20 цәаҳәа рыла оумак аҵак дуӡӡа змоу, абри аԥсуа жәлар ргәы иҵхо, ауаа ргәы иҵхо аарԥшра ари ҟазара дуны Анатоли Баҭа-иԥа илан. Макьана аԥсуа журналистикаҿы дсымбаӡацт Анатоли Баҭа-иԥа иеиԥш абас аиумори асатиреи рыла агазеҭ аҟны иҩуа дыҟаӡам. Анатоли агәра игон, иикьыԥхьуаз астатиақәа маҷк иадымхаргьы ауааԥсыра рҭагылазаашьа аиӷьтәра иахәоит ҳәа. Иара дацәшәомызт аполитикеи ачынуааи рыхцәажәара, игәаанагарақәа аартны дрылацәажәон, дызлаҩуаз абызшәа мариан, аԥхьаҩ игәаҵанӡа инеиуан. Ашәҟәыҩҩы иҩызцәеи иколлегацәеи иахьа иргәаладыршәоит илаз аламыс, инапы злакыз аус дшазнеиуаз, ижәлар бзиа ишибоз, аԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ипубликациақәа зегьы ишырныԥшуаз. Ҳҿы зырцәажәоз, ҳара ҳаӡбахә ианраҳалак иџьарымшьо иҟазҵаз агазеҭ «Бзыԥ» ауп. «Бзыԥ» агазеҭ аҟан нас егьырҭ аӡә дларҟәны егьын ҳәа акәӡам, ԥсыс иахаз, амца иҿы ҿыцәара зымуаз, абри зегьы-зегь шәадкылан шәызкыз иара иакәын. Уи ус иҟан дахьыҟазаалакгьы иԥсҭазаараҿ зехьынџьара. Аполитикатә проблемақәа иуморла рызнагара, уи даара иҵаулоу усуп. Жанр ҿыцгьы ихәыцит, иара итәу жанр ыҟан. Агәалашәаратә хәылԥазы иаҭааз Анатоли Возба имаҭацәа Хьыблеи Миланеи шыхәыҷыз ирыԥхаз рабду иԥсҭазаара иадҳәалан ираҳаз ахҭысқәа иазҿлымҳан ирзыӡырҩуан. Ас еиԥш иҟоу агәалашәаратә еиԥылара еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Очень даже сложно передать какую теплоту, я уверена, что Милана может сказать то же самое, сегодня мы испытываем, потому что, к большому сожалению, были, ну, достаточно маленькими, не было такой возможности пообщаться вот с дедушкой, которого вы все сегодня так тепло вспоминаете. Услышав каждого из вас в отдельности, можно сложить общее впечатление о том, каким он был человеком, потому что вы охватили как его какие-то вот и человеческие качества, его, ну, в роли и писателя, и журналиста, и студента, его общественно-политическую деятельность, да, и каким он был руководителем и коллегой. И это всё по кирпичику, по кирпичику даёт нам возможность понять о том, каким он был человеком. И действительно, каждому отдельному из вас огромная благодарность за то, что вы поделились для нас такими ценными воспоминаниями. Анатоли Возба иԥсҭазаара зегьы ижәлар рымаҵ аура иазикит. Иара дыздыруаз иргәаҵаҿы даанхоит илашаз, аиаша иахаҵгылоз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз уаҩны. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху ахԥатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль хыркәшоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҿы имҩаԥысит асахьаҭыхра знапы алаку 20-ҩык ахәыҷқәа Искандер ирҿиамҭа аҟынтәи иааго ахаҿсахьақәа рҭыхра. Сынтәатәи ашықәс ԥхьаӡоуп ахәыҷқәа ирышықәсны. Убри аҟынтә иазыӡбан ари акультуратә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы аицлабра аиҿкаара. Уи иалахәын 20-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Мы открываем сейчас конкурс рисунка по произведениям Фазиля Абдуловича. Ну, в таком формате конкурс рисунков проводится, пожалуй, впервые, потому что мы будем читать произведения, а уже по образам, которые возникли в ходе этого чтения, ребята будут рисовать. Аицлабра иалахәыз ахәыҷқәа ирҳәон Фазиль Искандер иҩымҭақәа ишрыԥхьахьоу, асахьаҭыхраҿгьы уи рыхәап ҳәа ишгәыӷуа. Сара Фазиль Искандер иажәабжьқәа срыԥхьахьеит, даараӡа бзиа избоит иажәабжьқәа. Урҭ даараӡа интересуп, исгәаԥхоит, убри азыҳәан абри аконкурс схы аласырхәырц сҭаххеит. Фазиль Искандер — это такой легендарный писатель, он очень интересно писал все рассказы, и как бы они сами представляются в голове, и как бы уже хочется взять кисть и нарисовать это. Фазиль Искандер иҩымҭақәа хԥа рцыԥҵәахақәа ахәыҷқәа ирзаԥхьан, анаҩсоуп урҭ асахьаҭыхра ианалага. Араҟа ахәыҷқәа рҟазара аарԥшразы ирзаԥҵан алшарақәа зегьы. Ари аицлабраҿы иалаҳхыз аҩымҭақәа зегьы ԥштәы рацәала иҩычоуп. Ахәыҷқәа рзы акәзар, ас еиԥш иҟоу азнеишьа рыхшыҩ аршәразы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәарҭон аконкурс аиҿкааҩцәа. Сааҭк инарзынаԥшуа ахәыҷқәа асахьа ҭырхуан, дара зегьы уи еиуеиԥшымкәа иазнеит. Аӡәы Чик ихаҿсахьа ааирԥшит, егьи аԥсабара, амшын, ашәаԥыџьаԥ уҳәа рхаҿы иаанхаз. Аусумҭақәа ҟазарыла ишазнеиз убаратәы иҟан, иреиӷьу алыркаауан аӡбаҩцәа. Аханатә иазԥхьагәаҭан аԥхьахә ҭыԥқәа хԥа, аха аӡбаҩцәа ирыдгалаз аҭыхымҭақәа рахьтә еиҳа еиӷьу алхра рцәыуадаҩхеит, убри азы иӡбан бжь-усумҭак алкаара. Асахьаҭыхҩы Адгәыр Ӡиӡариа иҳәоит, ишырцәыуадаҩхаз аӡәы имацара иалхра, аусумҭақәа зегьы ҭакԥхықәрала ирызнеит, уи угәы иамыхәарц залшом, иҳәеит иара. Ари аицлабраҿы иаиааиз агәаларшәагатә ҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иара убас Фазиль Искандер ихьӡ зху ахԥатәи афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит алитературатә екскурсиа. Уи хықәкыс иаман Искандер иҩымҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥыло Аҟәа ақалақь аҭыԥқәа рҭаара, урҭ рҭоурых аиҭаҳәара. Убас аныҟәара хацыркын Фазиль Искандер дахьынхоз аҩны аҭаарала. Анаҩс алитературатә екскурсиа иалахәыз иаҭааны ирбеит Чик дахьныҟәоз ахәыҷбаҳча. Иахьа уажәраанӡагьы уи ашҭаҿы Чик дзызҿлымҳаз аҳаҵла иазҳауеит. Аекскурсиа иалахәыз уи аҵла аҭоурыхгьы рзеиҭаҳәан. Анаҩс рымҩа хан уи ишкол ахь. Акультура аминистр Эльвира Арсалиа илҳәеит сынтәа ари афестиваль ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ахьалахәыз акыр шаҵанакуа, аԥхьаҟагьы уи аҳәаақәа рырҭбаара шахәҭоу. Афестиваль еиҿызкаау, иалахәу есышықәса ирҭбаатәуп. Сынтәа ахәыҷқәа, ақәыԥшцәа, егьи ашықәсазы егьырҭ ақалақьқәа. Иҵегь аҽанарҭбаалакгьы ауп афестивальгьы ианаиуа даҽа хықәкык, даҽа, ишԥасҳәара, аизҳара анаиуа. Убри аҟнытә даара сынтәа еилаҳкааит абри ахәыҷқәа, ақәыԥшцәа акакы алахәыз афестиваль аԥсҭазаара ҿыц аиуит. Аусура хацнаркит асоциал-культуратә проект ҿыц «Море». Иара ԥҵоуп аҟазара хырхарҭала актуалра злоу ауснагӡатәқәа рыӡбаразы. Апроект еиднакылеит Аԥсны аҟазара иадҳәалоу ауаа. Апроект ҿыц иазкны имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы инарҭбаан иалацәажәан уи ахықәкы, аҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәи. Апроект ацхыраара анаҭоит ауаажәларратә фонд «Амшра». Апроект «Море» иаԥнаҵоит Аԥсны аҿатә хаҿра аарԥшразы ахшыҩҵак ҿыцқәа. Уи хықәкыс иамоуп ассоциатив стилистика ала ҳкультуреи ҳқьабзи ҳҵасқәеи раарԥшра. Апроект аетап хадақәа ируакуп ҳтәылаҿы аҟазара знапы алаку ауаа ралԥшаара, аҿыханҵа, аграфика, адизаин ахырхарҭақәа рыла Аԥсны абренд аԥҵара. Уахь иаҵанакыр алшоит акалам инаркны афатә зҭауҵаша ақьаад шәырақәа рҟынӡа аԥсуа цәа рхаҵара. Анаҩс уи ауааԥсыра рыларҵәара, напаркра ргәы иҭоуп. Апроект аиҿкааҩ лажәақәа рыла, урҭ раалыҵ иаанаго ахашәалахәы ақалақь ахаҿра арԥшӡара иазыркыр рҭахуп. Хаҭала раԥхьаӡа иргыланы амшын аԥшаҳәа иаҵанакуа ацәаҳәа рҿыцра. Хотелось бы создать бренд Абхазии, который бы объединил все визуальные сферы восприятия, начиная от архитектуры, дизайна, скульптуры, малых архитектурных форм, графики, возможно, разработки рекламной айдентики, возможно, в этот процесс включатся крупные организации и будут использовать те самые предложенные нами концепции для именно поддержания этого общего облика. Ари апроект аиҿкаара аидеиа зызцәырҵыз адизаинер қәыԥш Елизавета Шаповалова лоуп. Занааҭла иархитектору аҭыԥҳа илылшеит 10-ҩык рҟынӡа аҟазара иадҳәалоу ауаа реидкылара Аԥсны ахаҿра аарԥшразы. Урҭ зегьы рхатә идеиақәа рымоуп. Руаӡәык асахьаҭыхҩы, скульптор Архип Лабахәуа апресс-конференциаҿы иусумҭақәа цәырган. Иара еиуеиԥшым имаҷымкәа аскульптура ассақәа рыла амакет аԥиҵеит. Аиԥылараҿы излазгәарҭаз ала, анаҩс урҭ Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рҟны рыргылара игәы иҭоуп. Ицәыргаз иусумҭақәа иреиуоуп акәуа аҵарауаа рҭоурых еиҭазҳәо ашәҟәқәа аркны аботаникатә баҳча аҟынтә ишаауа. Ажәакала, араҟа доусу иоуеит алшара иусумҭа цәырганы ауаа рызнагаразы. Ари ахырхарҭаҿы рхатә хәыцшьа рымоуп ареставратор, архитектор Ҭемыр Ламиеи Беслан Багаҭелиеи. Архитектураҿы аԥсуа стиль вообще аира. Абри иҳамоу аԥсуа стиль архитектураҿы иуҳәозар аԥацхоуп, уаҳа егьҳамам. Атрансформациа зуны, здырам, ак алагаланы астиль ҟаҳҵар сҭахуп. Ари апроект хықәкыс иамоуп ҳтәыла ахаҿра арԥшӡара, ҳара ҳхатә архитектура иҳамоу арбара, уи ҳусуп, ҳара аҿар аус ҳулароуп, иҟаҳҵароуп абри зегьы, ҳасасцәа иаауа ирбароуп ҳхатәы иҳамоу архитектура. Сара схаҿы ирацәоуп ахәыцрақәа, аус утәуп, аамҭа ԥшаатәуп, иҟаҳҵароуп. Апроект Море аԥҵаҩцәа Аԥсны ахаҿра аарԥшразы ирымоу агәҭакқәа рацәоуп. Дара ирҭахуп акультуратә дунеи ахь ицәырҵырц, егьырҭ ажәларқәа ирбарц, ираҳарц Аԥсны ахатә культура арҿиара амҩа шану. Урҭ ирымоу аидеиақәа рыларҵәаразы аԥхынра анҵәамҭазы Аԥсны еиҿыркаарц ргәы иҭоуп аҟазара иадҳәалоу актәи жәларбжьаратәи афестиваль. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, еизнагоит ҩымз ирылагӡаны апроект алахәылацәа рырҿиаратәы аазырԥшуа аусумҭақәа. Иҳәатәуп иара убасгьы аатәылак рҟынтәи 100-ҩык раҟара арзаҳалқәа шаларҵахьоу афестиваль рхы алархәразы. Апроект аиҿкааҩ, архитектор Елизавета Шаповалова лажәақәа рыла, раԥхьаҟа аус рацәа шьҭоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииун 24 рзы Москватәи аспорт ҽыбӷаҟазаратә комплекс аҟны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны ахраҿагаразы аҽырҩрақәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Асовет Еидгылеи Урыстәылеи рчемпион, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аспорт азҟаза Харлам Симониеи Москва иҟоу аԥсуа диаспореи раԥшьгарала. Аицлабраҟны Аԥсны ахьӡала дықәгылоит жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза Наталиа Симониа. Ииун 23 рзы Аԥсуа драматә театр аҟны иқәгылоит Щукин ихьӡ зху атеатртә ҵараиурҭа астудентцәа. Ииун 25 рзы иқәыргылахоит аспектакль «Игроки». Иалагоит асааҭ 19 рзы. Аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Иара убас ииун 28 рзы адраматә театр аҿы иқәыргылахоит аспектакль «Амҳаџьырцәа». Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аԥсҭҳәақәа хылоит, ашьыжь ҭыԥқәак аҿы ақәа леира алшоит, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-8 метр. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 17, ҽынла 18 градус, Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 19 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда уахынла 19, ҽынла 29 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауп, хара уахынла 18, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, рашәарамза азы ашышкамсқәа рацәаны ижәбозар, иааиуа амшқәа ҭышәынтәалахоит, ақәа леиӡом. Абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.